Voici l'homme heureux. Il n'écoute pas les conseils des gens mauvais, il ne suit pas l'exemple de ceux qui font le mal, il ne s'assoit pas avec les moqueurs. Au contraire, il aime l'enseignement du Seigneur et le redit jour et nuit dans son cœur. Comme un arbre planté au bord de l'eau, il donne ses fruits au bon moment et ses feuilles restent toujours vertes. Cet homme réussit tout ce qu'il fait. Pour les gens mauvais, c'est différent. Ils sont comme la paille emportée par le vent. C'est pourquoi, au moment du jugement, ces gens-là ne sont pas acceptés. Quand ceux qui obéissent à Dieu se rassemblent, il n'y a pas de place pour les gens mauvais. Oui, le Seigneur veille sur la vie de ceux qui lui obéissent, mais le chemin des gens mauvais les conduit à leur perte. Psaume 2. L'intronisation du roi. Pourquoi tant d'effervescence parmi les nations? Et pourquoi donc trament-elles tous ces complots inutiles? Pourquoi les rois de la terre se sont-ils tous soulevés et les grands conspirent-ils contre Dieu et contre l'homme qui a reçu son onction? Ils s'écrient ensemble: faisons sauter tous leurs liens et jetons au loin leurs chaînes. Mais il rit, celui qui siège sur son trône dans les cieux. Le Seigneur se moque d'eux, et dans sa colère, il les frappe d'épouvante en leur tenant ce discours. Moi, j'ai établi mon roi par l'onction, sur Sion, ma montagne sainte. Je publierai le décret qu'a promulgué l'Éternel. Il m'a dit: tu es mon fils, aujourd'hui je fais de toi mon enfant. Demande-moi: que veux-tu? Je te donne en patrimoine tous les peuples de la terre, et le monde, jusqu'en ses confins lointains, sera ta propriété. Avec un sceptre de fer, tu les soumettras, comme des vases d'argile, tu les briseras. C'est pourquoi, roi de la terre, montrez-vous intelligent. Vous qui gouvernez le monde, laissez-vous donc avertir. Dans la crainte, servez l'Éternel, et tout en tremblant, exultez de joie. Ô fils, rendez votre hommage pour éviter qu'il s'irrite et que vous périssiez tous dans la voie que vous suivez. En un instant, sa colère contre vous peut s'enflammer. Oui, heureux sont tous les hommes qui en lui cherchent refuge. Psaume 3. Le salut vient de l'Éternel. Psaume de David, quand il fuyait devant son fils Absalom. Ô Éternel, mes ennemis sont si nombreux. Oui, si nombreux mes adversaires qui se sont dressés contre moi, et si nombreux ceux qui prétendent qu'il n'y a plus aucun secours pour moi auprès de Dieu. Pourtant, ô Éternel, tu es pour moi un bouclier qui me protège. Ô toi, ma gloire, tu me feras marcher encore la tête haute. À haute voix, je crie vers l'Éternel. De sa montagne sainte, mon Dieu m'exaucera. Je me couche et m'endors l'esprit serein. Je me réveille en paix, car l'Éternel est mon soutien. Je ne craindrai donc pas ces multitudes qui sont postées autour de moi. Éternel, lève-toi! Au secours, mon Dieu, sauve-moi! Tu gifles tous mes ennemis, tu casses les dents aux méchants. De l'Éternel vient le salut. Ô Éternel, fais reposer ta bénédiction sur les tiens. Psaume 4. Toi seul, Seigneur, tu me fais vivre en sécurité. Réponds-moi quand je t'appelle, ô Dieu, toi qui me fais justice. Quand j'étais écrasé, tu m'as remis debout. Je t'en prie, écoute ma prière. Vous, les hommes, vous attaquez mon honneur. Vous aimez ce qui ne vaut rien, vous courez derrière les mensonges. Pour combien de temps encore? Apprenez ceci. Le Seigneur honore son ami fidèle. Le Seigneur m'écoute quand je l'appelle. Si vous êtes en colère, ne commettez pas de péché. Réfléchissez pendant la nuit et gardez le silence. Offrez les sacrifices demandés et faites confiance au Seigneur. Beaucoup se plaignent en disant: qui nous fera voir le bonheur? Seigneur, fais briller sur nous la lumière de ton visage. Au moment des récoltes, les gens sont heureux. Leur grenier déborde, le vin nouveau coule en abondance.
Mais toi, tu mets en mon cœur plus de joie encore. En paix, je me couche et aussitôt je dors, car toi seul, Seigneur, tu me fais vivre en sécurité. Psaume 5. Conduis-moi sur le chemin. Dédié au chef de chœur, à chanter avec accompagnement d'instruments à vent. Un psaume de David. Ô Éternel, écoute mes paroles et entends mes soupirs. Ô toi, mon roi, mon Dieu, sois attentif à mon appel, car c'est toi que je prie. Éternel, depuis l'aube ma voix se fait entendre, car dès le point du jour je me présente à toi. Et puis j'attends. Car tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Celui qui est méchant n'est pas reçu chez toi. Les insolents ne peuvent pas subsister devant toi. Tu hais tous ceux qui font le mal. Tu fais périr tous les menteurs. Les assassins et les trompeurs sont en horreur à l'Éternel. Par ta grâce infinie, je peux entrer dans ta maison et en te révérant, me prosterner et t'adorer dans ton saint temple. Éternel, conduis-moi, toi qui es juste, car j'ai des ennemis. Aplanis le sentier que tu veux que j'emprunte. Dans leurs propos, tout est malice, et ils ne pensent qu'à détruire. Dès qu'ils se mettent à parler, on dirait un tombeau qui s'ouvre. Leur langue se fait enjôleuse. Ô Dieu, fais-leur payer leurs crimes, et que par leur machination, ils provoquent leur propre ruine. Et pour leurs méfaits répétés, ô Dieu, qu'ils soient chassés car ils te sont rebelles. Mais que tous ceux qui trouvent un refuge en toi soient à jamais dans l'allégresse. Et poussent de grands cris de joie, car ils sont sous ta protection. Et que tous ceux qui t'aiment se réjouissent grâce à toi. Éternel, tu bénis le juste, et tu le couvres de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 6. Au secours. Au chef de chœur. Un psaume de David à chanter avec accompagnement de harpe à 8 cordes. Éternel, mon Dieu, malgré ta colère, ne me punis pas, et dans ton courroux, ne me châtie pas. Éternel, aie pitié de moi, car je suis sans force. Ô Éternel, guéris-moi, car de tous mes membres, vois, je suis tremblant, je suis en plein désarroi. Quand viendras-tu donc, Éternel, à mon secours? Ne voudrais-tu pas revenir vers moi pour me délivrer? Dans ton amour, sauve-moi, car ceux qui sont morts ne sont plus capables de parler de toi. Qui peut te louer au séjour des morts? Oh, à force de gémir, je suis épuisée. Et durant la nuit, sur mon lit, je pleure. Ma couche est trempée, inondée de larmes. Mes yeux sont usés, tangés de chagrin, ils n'en peuvent plus. Ce sont tous mes ennemis qui en sont la cause. Retirez-vous tous, artisans du mal, car l'Éternel voit mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications. L'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis seront dans la honte et dans l'épouvante. Ils reculeront, soudain, tout honteux. Psaume 7. Seigneur, délivre-moi de mes ennemis. Seigneur, mon Dieu, tu es mon abri. Sauve-moi, délivre-moi de tous ceux qui me poursuivent. Sinon, ils vont me déchirer comme des lions. Ils m'emporteront et personne ne viendra me délivrer. Seigneur, mon Dieu,
Est-ce que j'ai fait quelque chose de mal? Est-ce que j'ai été injuste envers les autres? Est-ce que j'ai rendu le mal à celui qui m'a fait du bien? Est-ce que j'ai volé celui qui m'en voulait sans raison? Si j'ai fait cela, alors qu'un ennemi me poursuive et m'attrape, qu'il m'écrase tout vivant et traîne mon honneur dans la poussière. Lève-toi, Seigneur, montre ta colère. Mes ennemis sont furieux, arrête-les. Réveille-toi pour me défendre, toi qui commandes la justice. Que les peuples se rassemblent autour de toi, et toi, de là-haut, montre ton pouvoir sur eux. Seigneur, toi qui juges les peuples, fais-moi justice. Je t'ai obéi, et je suis innocent. Arrête le mal que font les gens mauvais. Toi qui examines les pensées et les désirs de tous, toi, le Dieu juste, rends plus fort ceux qui t'obéissent. Le bouclier qui me protège, c'est Dieu. Il sauve ceux qui ont le cœur pur. Dieu juge avec justice, mais chaque jour, il peut se mettre en colère. Si l'ennemi ne change pas sa vie, il aiguise sa lance, il tend son arc et il vise. Il prépare des armes qui tuent. Il allume des flèches pour mettre le feu. Voici qu'il médite un mauvais coup. Il porte en lui le malheur et il accouche du mensonge. Il creuse un trou profond, mais il tombe lui-même dans le piège qu'il a tendu. Le malheur qu'il a préparé lui revient sur la tête. Sa violence lui retombe sur le crâne. Je veux dire merci au Seigneur, parce qu'il est juste. Je veux chanter le nom du Seigneur, le Très-Haut. Psaume 8. Seigneur, ton nom est magnifique sur toute la terre. Seigneur, notre Maître, ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta beauté dépasse la beauté du ciel. Par la bouche des enfants, des tout-petits, tu affirmes ta puissance devant tes ennemis. Ainsi, tu fais taire tes adversaires qui sans cesse luttent contre toi. Je regarde le ciel que tes mains ont fait, la lune et les étoiles que tu as fixées. Et je me demande, qu'est-ce que l'homme pour que tu penses à lui? Qu'est-ce qu'un être humain pour que tu prennes soin de lui? Pourtant tu l'as fait presque à l'égal des anges, tu l'as couronné de gloire et d'honneur. Tu lui donnes pouvoir sur tout ce que tu as fait. Tu as tout mis à ses pieds. Moutons, chèvres et bœufs, tous ensemble, même les bêtes sauvages, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, et tous ceux qui passent sur les routes des mers. Seigneur notre Maître, ton nom est magnifique sur toute la terre. Les psaumes 9 et 10 ont probablement constitué un psaume unique, car ils forment ensemble un poème alphabétique. C'est pourquoi nous les enchaînerons dans notre lecture. Psaumes 9 et 10, Dieu fait justice. Un cantique de David dédié au chef de chœur, à chanter avec accompagnement de hautbois et de harpe. Je veux te glorifier, ô Éternel, de tout mon cœur. Je veux raconter tes merveilles. Par toi j'exulte d'allégresse. Je te célèbre par des chants, ô Dieu très haut. Mes ennemis prennent la fuite. Sous tes coups, ils vont trébucher. Ils vont périr devant ta face. Tu m'as rendu justice et tu as défendu mon droit quand tu as siégé sur ton trône pour juger selon la justice. Tu as menacé les païens, tu as fait périr le méchant et effacé son souvenir pour toutes les générations. Plus d'ennemis, ils sont ruinés à tout jamais car tu as renversé leur ville, le souvenir en est perdu. L'Éternel siège pour toujours. Voici, il a dressé son trône pour exercer ses jugements. C'est lui qui gouverne le monde avec droiture et équité, qui prononce le jugement avec justice sur les peuples. Oui, l'Éternel est un refuge pour les pauvres, les opprimés, un lieu fort en temps de détresse. C'est pourquoi ceux qui te connaissent ont placé leur confiance en toi. Car toi, jamais tu ne délaisses, ô Éternel, celui qui se tourne vers toi. Célébré par des chants l'Éternel, le roi de Sion, et proclamé parmi les peuples ses hauts faits, car il poursuit les meurtriers et se souvient de leurs victimes. Jamais il n'est indifférent aux cris des opprimés. Éternel, aie pitié de moi. Vois la misère où m'ont réduit ceux qui me vouent leur haine.
toi qui me fais remonter des portes de la mort, pour que je publie tes louanges aux portes de ceux qui habitent la ville de Sion, et que je sois dans l'allégresse de t'avoir pour sauveur. Les païens tombent dans la fosse qu'ils avaient creusée de leurs mains. Leurs pieds se prennent dans le piège qu'ils avaient tendu en cachette. L'Éternel a montré qui il était. Il a rendu justice aux siens. Il a pris le méchant son propre filet. Que les méchants et les païens s'en aillent au séjour des morts, tous ceux qui ne se soucient pas de Dieu. Mais Dieu n'oublie pas à jamais les malheureux, et les espoirs des misérables ne seront pas toujours déçus. Éternel, lève-toi, que l'homme ne triomphe pas. Fais comparaître devant toi les païens pour qu'ils soient jugés. Frappe-les de terreur, ô Éternel, et que ces peuples sachent qu'ils ne sont que des hommes. Psaume 10. Seigneur, détruis le pouvoir de l'homme mauvais. Seigneur, tu es vraiment loin. Tu te caches au moment du malheur. Mais pourquoi? L'homme mauvais ne se gêne pas pour faire souffrir durement les malheureux. Il les prend dans les pièges qu'il prépare. Cet homme-là est rempli de désirs mauvais et il en est fier. Parce qu'il réussit, il maudit le Seigneur et se moque de lui. Et dans son orgueil, l'homme mauvais ne se pose pas de questions. Dieu n'a aucun pouvoir. Voilà tout ce qu'il pense. Cet homme-là réussit toujours ce qu'il fait. Les jugements de Dieu ne le touchent pas. D'un souffle, il balaye tous ses ennemis. Il se dit en lui-même, « Je ne peux pas tomber, je suis pour toujours à l'abri du malheur. » Sa bouche est pleine de malédictions, de mensonges et de violences. Sa langue est mauvaise et méchante. Il attend près des villages. Il se cache pour tuer l'innocent. Ses yeux cherchent celui qui est sans appui. Il se cache et il attend comme un lion dans son buisson. Il attend pour attraper le pauvre. Et il l'attrape et il l'entraîne dans son piège. Celui qui est sans appui est renversé, écrasé, et il tombe au pouvoir de l'homme mauvais. Celui-là se dit, Dieu oublie, il ne veut rien savoir, il ne voit rien. Mais lève-toi, Seigneur. Oh Dieu, fais quelque chose, n'oublie pas les gens sans défense. L'homme mauvais se moque de toi, pourquoi? Il se dit, Dieu ne va pas me demander des comptes. Mais toi, oh Dieu, tu vois tout. Tu regardes ceux qui souffrent et qui sont malheureux. Ils sont dans tes mains. Celui qui est sans appui met sa confiance en toi. Et c'est toi qui viens au secours de l'orphelin. Détruis le pouvoir de l'homme mauvais, du méchant. Alors tu pourras chercher le mal qu'il a fait. Tu ne trouveras plus rien. Le Seigneur est roi pour toujours. Les autres peuples ont disparu de son pays. Seigneur, tu entends le désir des gens simples. Tu les encourages, tu les écoutes. Tu fais justice aux orphelins, à ceux qu'on écrase sous la violence. Ainsi, personne sur la terre ne pourra plus faire trembler les autres.